Kihin Ni, July 11. Tuni a ding, Timote nihna a lian 2 a neu 1 pan 13. Tua ahih manin na khempeuh ka thuak hi. Timote nihna a lian 2 a neu 10. Kikhihna kol a phelkhia Pasian. Bulgaria gam tuipekte a cing Jan Petkov pen khutte le khete khihsa-in tuipek ahih manin leitung bup ciaptehna laibu ah a min kihel zo hi. Tui sungah mita 3380 pek zo bek tham loin ippi khat sungah kikhumin pek lai hi. Hih banga kikhihcip kawmkalah a pumpi kikhin zawh nadinga Petkov i neih lungduaina le thahatnate lamdang ka sa mahmah hi. Paul in zong tanglai pawlpi hun lai-in Pasian na a sepna ah a tuahkhak haksatnate tua dan mahin khauhtak nang zo hi. Gim le tawlna, gilkial dangtakna, ihmut cim lohna, vuak le sat thuakna cihte kawmkal panin ah Pasian thu genin thu umte tungah thapiakna le lamlahna laite gelh zo veve hi. A laikhak a nunung pen bang Timote kiang hi a, Rom thong sung pan thah ding hun a ngak laitaka a gelh ahi hi. Kolbulh khaukhih tawh a pumpi a kihen hangin Pasian thu kikhihcip zo lo hi, ci hi. Tua ahih manin Paul in thuman thutak Jesu Khrist thu midangte in za-in a up nadingun na khempeuh ka thuak hi, na ci hi. Pasian in ama na i sepna ah i tuahkhak theih haksatna khatpeuh i thuak zawh nading hong huh hi. Pumpi tunga piang thei liamna, zawngkhalna cihte ah kidon kikepna a kisapsam hangin tuate in i thanemna sunga a cingtak dinga kibawl Pasian vangliatna khupkhelh zo lo hi. Ei thu a i sep zawh lohnate ei tungtawn mahin hong sem Pasian min phat ciat ni. Pasian nasem dingin na kiginna ah a haksatna pen bang munte ahi hiam? Na cinlahna pana hong pai na thanemna nawk zawh nading Pasian in hong bangci huh nuam hiam? Kong it Pasian, ka kiphatsakna hemkhia in na min kong thansak zawhna hong